بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وتجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، أيها الأعزاء، أعزنكم الله جميعا. InsyaAllah ta'ala pada pagi ini kita akan menyambung pelajaran kita, iaitu tentang pembacaan kitab Syama'ilun Nabi, iaitu kitab yang menjelaskan tentang hadis-hadis yang berkaitan dengan kejadian ataupun akhlak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. InsyaAllah ta'ala pada kesempatan kali ini kita akan membahaskan tentang bab hijamah, iaitu bab yang ke-50. Bab ma ja'a fi hijamati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab ini merupakan bab yang sangat penting, iaitu menjelaskan tentang hijamah. Apa yang dimaksud hijamah? Hijamah itu adalah bekam. Bekam itu maksudnya adalah mengeluarkan darah yang kotor ataupun mengurangi tekanan darah tinggi. Dan bekam ini merupakan salah satu perubatan yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menghilangkan akan bekam. Di antaranya beliau pernah berbekam ketika ihram. Beliau itu berbekam di bagian atas kaki baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin beliau itu merasakan rasa sakit. Dan beliau juga pernah berbekam ya di bagian tengkuk bagian belakang, yaitu urat leher bagian belakang, ataupun yang disebut dengan al-akhda'ain, dan juga bagian kahil, yaitu tempat di antara dua bahu bagian belakang. Ini pernah dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti mana dalam hadis yang akan dibahaskan nanti insyaallah taala. Dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat menganjurkan sekali untuk berubat dengan bekam, sebagaimana telah disebutkan pada muqaddimah yang minggu lepas atau yang minggu lalu, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda. Baik, sebelumnya ana share dulu nih filenya. Nah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda sebagaimana dalam hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Abdullah ibn Abbas, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berkata, "Asy-syifa'u fi salasatin." Untuk penyembuhan penyakit itu ada 3 cara, kata baginda. Ini dulu. Karena dulu itu tidak ada perubatan modern seperti mana pengobatan yang ada pada masa sekarang. Kata baginda Nabi, cara menyembuhkan penyakit itu atau penyembuhan penyakit itu ada dalam 3 perkara. Yang pertama, syarbati asalin, minum madu. Minum madu ini sudah mempunyai khasiat, ya, mempunyai khasiat atau fadilat yang banyak, diantaranya dapat menyembuhkan penyakit. Kemudian yang kedua adalah wasyartati mihjamin. Wasyartati mihjamin itu adalah sayatan bekam. Ya, itu yang kedua. Cara yang kedua untuk menyembuhkan penyakit. Dan memang terbukti, banyak yang terbukti bekam itu dapat menghilangkan penyakit biiznillah. Di antaranya apabila seseorang itu sudah melakukan bekam, maka badannya terasa ringan, yang asalnya sakit-sakit, kebas-kebas ataupun terasa tidak selesa, apabila dia telah melakukan perbekaman, Masya Allah Tabarakar Rahman, itu badannya, tubuhnya merasakan selesa, dia terasa ringan.
Memang terasa ringan. Sebab ana sendiri telah mencoba dan ana memang pernah selalunya buat bekam. Buat bekam. Kemudian yang ketiga waqayyatinarin. Waqayyatinarin itu kai dipanaskan dengan api. Cuman yang ketiga ini yang dipanaskan pengobatan dengan cara dipanaskan dengan api ini makruh karena ia panas. Jadi besi itu dipanaskan kemudian disentuhkan kepada permukaan yang sakit. Tetapi itu makruh. Kemudian di sini tentang hadis anjuran baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berobat, ya, berobat, sebagaimana disebutkan dalam hadis yang dibawakan oleh Usama bin Syariq bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Tadawu ibadallah." Ini merupakan anjuran daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kepada kita apabila kita mendapatkan suatu penyakit, katakanlah kita sakit ataupun kita terkena sakit kepala ke batuk ke dan sebagainya, maka kata baginda tadawu ibadallah, wahai hamba Allah, tadawu, berobatlah, carilah obat, jangan kita biarkan, jangan kita hanya tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala lalu kita tidak berusaha untuk mencari obat. Dia berkata, sudahlah, aku tawakal kepada Allah, penyakit ini datangnya daripada Allah, nanti Allah akan sembuhkan dengan sendirinya. Tidak. Tetapi kita tawakal kepada Allah, serahkan segala urusan kita kepada Allah. Memang yang mendatangkan penyakit adalah Allah Subhanahu wa taala, namun selain itu kita berusaha untuk mencari obatnya. Nah, karena Allah Subhanahu wa taala kata baginda Nabi dalam sambungan hadis, fa inna Allah subhanahu lam yada' da'an illa wada'a ma'ahu shifaan. Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan atau tidak mendatangkan suatu penyakit, melainkan Allah Subhanahu wa taala juga mendatangkan atau menurunkan obatnya. Illal haram, kecuali penyakit tua. Nah, kalau tua ni dia tak boleh disebutkan. Walaupun dia melakukan berbagai operation muka ataupun wajah ke, dia tetap akan menjadi tua. Selamanya akan menjadi tua, kemudian dia akan mati. Nah, inilah penyakit yang tidak dapat diobati, cuma tua saja. Adapun penyakit-penyakit lain dapat diobati. Terutama penyakit-penyakit yang nampak kepada kita seperti sakit kepala ataupun sakit bagian tengkuk ataupun tekanan darah tinggi, maka dianjurkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam untuk berubat dengan cara berbekam. Baik, hadis yang pertama yang menjelaskan tentang bekam, yaitu hadis yang ke-360. Kalau kita tengok dalam hadis terjemahan dia, hadis yang ke-346. Ya. Ini buku terjemahan dia. Sedangkan dalam buku original yaitu hadis yang ke-360. Hadis ini dibawakan oleh Anas bin Malik, pembantu baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang banyak mengetahui tentang amalan Nabi, tentang perkataan Nabi, tentang akhlak baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik. عن حميد قال سئل أنس بن مالك عن كسب الحجام فقال احتجم رسول الله صلى الله عليه وسلم حجمه أبو طيبة فأمر له بصاعين من طعام وكلم أهله فوضعوا عنه من خراجه وقال إن أفضل ما تداويتم به الحجامة أو إن من أمثل دوائكم الحجامة. Nah, ini ada seseorang yang bertanya kepada Anas bin Malik, namanya Humaid. Nah, Humaid ini dia bertanya kepada Anas bin Malik. Apa yang ditanyakan Humaid ini kepada Anas bin Malik? An kasbil hajjam, yaitu hasil, ya, hasil atau rezeki yang diperoleh daripada perbekaman. Macam mana hukum atau penghasilan daripada berbekam? Jadi ada seseorang yang membekam seseorang, lalu dia memberikan upah. Jadi bagaimana upah tersebut dalam Islam? Bagaimana hukumnya? Adakah ia halal ataupun makruh ataupun haram? Nah, ini yang ditanyakan Humaid kepada Anas bin Malik. Faqala, apa jawaban Anas bin Malik? Ihtajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama kali Anas bin Malik menjawab hukum hijamah. Hukum hijamah. Kata Anas bin Malik, ihtajama Rasulullah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam. Ya.
Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam hajamahu Abu Taibah. Yang membekam beliau adalah Abu Taibah. Nah, perhatikan kalimat yang pertama di sini bahwasanya berbekam itu menunjukkan mubah. Mubah boleh, ya, harus. Ada juga ulama yang mengatakan itu mustahab, dianjurkan ataupun sunnah. Nah, karena memang banyak terdapat dalam hadis-hadis bahwasanya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu berbekam dan juga menganjurkan bekam. Nah, jadi yang pertama kata Anas bin Malik bahwa hijama itu diperbolehkan sebab baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah melakukan bekam, ya, pernah melakukan bekam. Nah, dan yang membekam baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah Abu Taibah. Abu Taibah ini seorang budak. Tetapi dia mempunyai kemahiran dalam perbekaman. Nah, jadi baginda meminta kepada Abu Taibah untuk membekam beliau. Fa'amara lahu bisa'aini min ta'amin. Nah, nih. Setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dibekam, fa'amara lahu bisa'aini min ta'amin. Baginda menyuruhnya agar diberikan 2 sok makanan, yaitu kurma. Jadi setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dibekam oleh Abu Taibah, maka baginda menyuruhnya agar Abu Taibah ini diberikan upah yang berupa 2 sok makanan kurma. Ini menunjukkan bahwasanya penghasilan daripada berbekam itu adalah halal, boleh. Tidak ada larangan. Walaupun nanti ada beberapa hadis yang menjelaskan tentang penghasilan bekam itu adalah jelek, buruk, yaitu khabis. Akan dijelaskan juga nanti insyaallah taala dalam hadis yang lain, tetapi tidak terdapat dalam hadis yang ini. Nah, dalam hadis Imam Tirmidzi ini dalam kitab Syama'ilun Nabi ini hanya menjelaskan tentang hadis-hadis yang memperbolehkan mengambil upah bekam. Nah, kemudian wa kallama ahlahu. Jadi baginda Nabi itu memberikan upah kepadanya sebanyak 2 sok makanan kurma. 1 sok ini adalah 4 mud. 4 cakupan tangan kalau 1 sok. Kalau ditimbang lebih kurang daripada 2 kilo poin 60 ataupun 8. Ini kalau beras, tetapi kalau kurma kurang pasti juga. Ini yang boleh kita katakan lebih kurang daripada 2 kilogram lah. Tapi mungkin kurang daripada 2 kilo. Wa kallama ahlahu fawada'u anhu min kharajihi. Sebab yang membekam ini adalah Abu Taibah, dan Abu Taibah itu merupakan seorang budak. Berarti kalau seorang budak dia memiliki tuan. Memiliki tuan. Wa kallama ahlahu, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbicara kepada tuannya Abu Taibah. Berbicara, ya, jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbicara berbincang dengan tuannya Abu Taibah supaya upah yang dibayar oleh Abu Taibah ini dikurangi. Ya, dikurangi. Karena dijelaskan bahwasanya Abu Taibah ini wajib membayar upeti atau harus melakukan pembayaran kepada tuannya setiap hari, yaitu banyaknya 3 sok. Nah, ini harus dibayar oleh Abu Taibah kepada tuannya setiap hari. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi tuannya Abu Taibah ini merayu supaya upah yang dibayar oleh Abu Taibah ini dikurangi. Fawada'u anhu min khirajihi. Setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merayu kepada tuan Abu Taibah untuk mengurangi upeti yang harus dibayar, fawada'u anhu min khirajihi, maka mereka ini yang dimaksud adalah tuannya Abu Taibah, wada'u anhu min khirajihi, mengurangi bayaran yang wajib dibayar oleh Abu Taibah. Jadi ini setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam merayu, maka upeti yang harus dibayar oleh Abu Taibah ini dikurangi, yaitu dikurangi 1 sok. Berarti Abu Taibah ini membayar upeti kepada tuannya itu 2 sok saja. 2 sok saja. Sedangkan 1 soknya ini untuk Abu Taibah. Wa qala, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda,
Inna afdala ma tadawaitum bihil hijamah. Inilah kalimat yang merupakan atau yang menjadi anjuran berbekam bagi umatnya. Ya, bagi umatnya. Jadi anjuran bekam itu merupakan pengobatan yang sangat utama. Karena bekam itu pernah dilakukan oleh baginda Nabi. Bukan pernah. Bahkan sering baginda Nabi SAW itu melakukan bekam. Dan baginda Nabi sendiri menganjurkannya. Nah, coba kalau kita tengok nih. Inna afdala ma tadawaitum bihil hijamah. Sesungguhnya paling utama kalian berbekam yaitu adalah sesungguhnya yang paling utama kalian berobat yaitu adalah dengan cara berbekam. Nah, ini menunjukkan bahwasanya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan kepada umatnya apabila umatnya itu mendapatkan suatu penyakit, maka hendaknya dia melakukan cara perubatan dengan cara berbekam. Nah, ini sebenarnya inna afdhala ma tadawaitum bihi al-hijamah. Sesungguhnya yang paling utama kalian itu berobat yaitu menggunakan hijamah, berbekam. Dan kita jangan meremehkan tentang berbekam ini. Karena baginda Nabi SAW sudah melakukannya dan sudah mempraktekannya sendiri. Dan bahkan menganjurkan kepada kita. Jadi kalau ada orang yang mengatakan bahwa maksudnya berbekam itu berbahaya, tidak. Berbekam itu tidak bahaya. Bahkan berbekam itu banyak manfaatnya sekali. Dan ini sudah diakui oleh beberapa ilmuwan bahwasanya berbekam itu memang terdapat manfaat. Walaupun di situ mungkin ada beberapa efek lah. Kadang orang yang setelah dibekam dia mungkin ada yang merasakan pening. Nah, dan ini tidak tidak berbahaya. Sebab pening dia mungkin sementara saja. Ada juga yang merasakan mungkin sedikit gatal setelah kalau guna jarum mungkin dia akan merasakan sedikit gatal. Tetapi itu hanya dalam beberapa menit saja dia akan hilang. Tetapi ala kulli hal manfaatnya bekam itu memang banyak sekali. Nah, bagi antum yang belum pernah berbekam, silakan antum boleh berbekam. Tetapi carilah orang yang ahli, yang expert dalam perbekaman. Jangan berbekam kepada orang yang baru belajar ataupun tidak pernah belajar. Berbekam itu kepada ahlinya. Nah, kalau tidak berbekam kepada ahlinya, ini bahaya. Ini bahaya. Ini bahaya. Au inna min amsali dawaikumul hijamah. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya. Inna min asali dawaikumul hijamah. Sesungguhnya perubatan yang paling baik untukmu adalah al-hijamah. Yaitu bekam. Masya Allah tabaraka rahman. Ya, makanya banyak ulama juga yang mengatakan bahwasanya berbekam itu adalah sunnah, mustahab ataupun dianjurkan. Baik, hadis ini yang kita baru baca, yang kita baru pelajari, ini hadis yang sahih, sangat sahih. Karena hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Muslim dan juga oleh pengarang daripada hadis ini yaitu Imam At-Tirmidzi dalam Sunan At-Tirmidzi. Jadi apa yang boleh kita petik daripada hadis ini? Yang pertama bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu pernah berbekam. Ya, yang kedua baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memberi upah kepada orang yang membekam beliau, yaitu dengan 2 sok daripada kurma, 2 sok kurma, ya, 2 sok kurma ataupun kalau tidak ada kurma pada saat zaman sekarang boleh kita bagi duit ataupun bagi yang lain. Ya. Kemudian yang ketiga, baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengisyaratkan kepada kita, menganjurkan kepada kita untuk berbekam apabila kita mendapatkan suatu penyakit. Tapi penyakit itu boleh disembuhkan dengan bekam. Kalau ada penyakit yang tidak dapat disembuhkan dengan selain bekam, maka sebaiknya kita pergi kepada dokter, kepada dokter ataupun kita pergi klinik ataupun hospital. Nah, ini hadis yang pertama. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang bekam, ya. Baik. Yang kedua. Hadis yang kedua adalah hadis yang diriwayatkan oleh Abi Jamilah daripada Ali. Nah, hadis ini adalah hadisnya Ali. Apa hadisnya Ali ini? An Abi Jamilah an Ali anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa amarani fa a'taitu al-hajjama ajrahu.
Tengok ni. Hadis yang kedua ini lebih kurang sama penjelasannya dengan di atas. Cuman ini lebih simple dan lebih pendek. Ya. Kata Ali, Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam, ihtajamah, pernah berbekam. Wa amarani, dan menyuruh aku. Fa'a'taitul hajjama ajrahu, maka aku memberikan kepada pembekam itu upahnya. Ini maksudnya adalah Ali menceritakan, ya, menjelaskan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melakukan bekam. Dan setelah beliau itu dibekam, lalu beliau menyuruh Ali untuk memberikan upah kepada orang yang membekam beliau. Nah, ini maksudnya upah daripada penghasilan bekam itu halal, tidak diharamkan, ya, tidak diharamkan. Nah, ini hadis yang kedua. Kemudian hadis yang ketiga, yaitu hadis yang ke-362. Hadis ini diriwayatkan atau dibawakan oleh Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas. Nah, hadis yang kedua ini menjelaskan tentang tempat atau titik poin baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam. Di manakah tempat-tempat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dibekam? Ya. Yaitu An Ibn Abbas qala inna Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama fil akhda'ain wa bainal katifain. Inilah tempat, ya, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berbekam. Di bagian manakah? Itu yang dimaksud. Wa a'tal hajjama ajrahu walau kana haraman lam yu'tihi. Walau kana haraman lam yu'tihi. Yang pertama kata Abdullah ibnu Abbas, dia berkata, sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam fil akhda'aini, di kedua tengkuk belakang baginda. Ya. Inna Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajama fil akhda'aini wa bainal katifaini. Sesungguhnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah berbekam, ya, yaitu fil akhda'aini. Yang dimaksud al-akhda'aini ini bagian tengkuk belakang. Dua tengkuk belakang, bagian sini. Dekat dengan telinga. Ya, bagian sinilah. Biasanya kalau orang lagi sakit kepala, apabila dibekam di bagian dua tengkuk belakang ni, ataupun urat leher belakang ni, insya Allah sakit kepalanya akan menjadi hilang. Ataupun setidaknya akan ringan. Dan sudah banyak terbukti. Daripada selalu makan obat, maka cobalah sekali-kali untuk berbekam bagian akhda'ain. Itu bagian tengkuk belakang. Karena baginda Nabi SAW pernah berbekam di bagian tengkuk belakang. Kedua-duanya dibekam. Wa bainal katifaini. Wa bainal katifaini, dan di antara dua bahu. Tempat di antara dua bahu yaitu di sini. Di bawah akhda'ain. Ini yang dimaksud dengan katifain. Baik, kalau Anda tunjuk gambar di sini. Bukan ya. Mana tadi? Lebih kurangnya seperti inilah. Ini yang dimaksud akhda'ain. Mendekati bawah telinga. Ini akhda'ain paling akhda'un bagian kanan, yang ini akhda'un bagian kiri. Ini yang dimaksud bainal katifain, di antara dua bahu. Jadi bagi orang yang mempunyai tekanan darah tinggi ataupun dia sakit kepala, boleh mencoba untuk dibekam bagian ini, yaitu al-akhda'ain dan al-kahil. Ini bagian atau tempat di antara dua bahu ini disebut dengan al-kahil. Ini. Boleh ni.
Jadi bagi antum nih yang biasa sakit kepala ataupun merasa kebas ataupun merasa kurang selesa, coba antum pergi tempat perbekaman. Nah, tempat perbekaman perbekaman yang sudah inilah yang sudah expert, yang sudah mendapatkan izin beroperasi dan sebagainya. Nah, pergi sana lalu bekam. Insya Allah akan mendapatkan hasil yang diinginkan insya Allah. Badan terasa ringan, insya Allah sakit kepala akan hilang insya Allah ta'ala. Baik, itu yang disebut dengan al-akhda'in. Wa bainal katifain. Bainal katifain ini yang disebut al-kahil. Di antara dua bahu disebut dengan al-kahil. Nah, kata Ibnu Abbas bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam di kedua tengkuk bagian belakang dan di tempat di antara dua bahu. Nah, setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbekam, wa a'tal hajjama ajrahu. Beliau memberikan upah kepada orang yang membekam, yang melakukan bekam. Walau kana haraman, ini penegasannya. Nah, ini yang menunjukkan tentang kehalalan berbekam. Walau kana haraman lam yu'tihi. Jika memberi upah kepada orang yang berbekam itu adalah haram, atau jika penghasilan daripada bekam itu haram, lam yu'tihi, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan memberikannya. Tidak akan memberikannya. Memang adalah yang mengatakan bahwasanya upah daripada atau penghasilan bekam itu adalah haram. Ada yang mengatakan itu tidak boleh. Ada yang mengatakan makruh dan sebagainya. Kalau kita melihat kepada zahirnya hadis, penghasilan bekam itu diperbolehkan, mubah, jaiz. Tidak ada keharaman. Cuman memang ada dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ya, terdapat dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis yang ke 1568, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ya, bahwasanya penghasilan berbekaman itu tidak bagus, tetapi bukan haram. Cuman hasilnya kurang bagus. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kasbul hajjami khabisun. Penghasilan daripada bekam itu khabisun. Tidak baik, kurang bagus. Bahkan ada dalam hadis yang lain juga yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, syarrul kasbi mahrul baghi. Ya. Ya, penghasilan yang paling buruk adalah mahrul baghi, yaitu pembayaran pelacur. Wasamanul qalbi, dan harga anjing. Wakasbul hajjami, dan penghasilan perbekaman. Kemudian dalam hadis yang ketiga, hadis yang diriwayatkan oleh sahabat yang mulia Abu Hurairah. Dia berkata, naga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kasbil hajjami. Ini riwayat Imam Ahmad dan An-Nasa'i dan Ibnu Majah, dan disahihkan oleh Syekh Al-Albani dalam Sahih An-Nasa'i, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang penghasilan bekam. Ini yang apa nih? Ini yang mengatakan bahwasanya penghasilan berbekaman itu adalah makruh. Adalah makruh. Adapun yang mengatakan tentang penghasilan itu adalah mubah, boleh, hadis yang diriwayatkan nih oleh Imam Tirmidzi dan juga Imam Bukhari dan Muslim. Ala kulli hal, upah atau penghasilan dari perbekaman insyaallah halal, cuman ianya kurang baik saja. Tapi insyaallah adalah halal. Seperti bawang. Bawang itu dihalalkan. Cuman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mengatakan bahwasanya bawang itu adalah dia agak bau, jadi dimakruhkan, macam makruh. Tapi kalau makanan tidak ada bawang macam kurang wangi, kurang sedap macam itulah. Lebih kurang macam tu penjelasannya bekam. Sama dengan bawang. Baik. Kita pindah kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-363, masih lagi dalam tajuk bekam. Hadis yang ke-363 ini merupakan hadis Abdullah ibn Umar. Ya, Abdullah ibn Umar. Ani bin Umar, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam da'a hajjaman fahajamahu wa sa'alahu kam kharajuka faqala 3 asu'in.
Fawad'a anhu sa'an wa a'tahu ajrahu. Tengok ni. Kata Abdullah ibn Umar, bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil tukang bekam. Da'a hajjaman. Kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil tukang bekam? Karena beliau mau berbekam. Mungkin beliau merasakan tidak selesa di bagian tubuhnya, di bagian leher, di bagian tengkuknya, di bagian kepalanya, ataupun badan beliau terasa berat dan sebagainya, maka beliau itu memanggil tukang bekam. Fahajamahu, maka dia membekam beliau. Nah, setelah tukang bekam ini mendatangi baginda, maka tukang bekam tersebut terus membekam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sa'alahu, setelah dibekam, baginda bertanya kepada orang tersebut, kam kharajuka. Nah, berapa upahmu? Berapa pembayaran kamu yang harus dibayar kepada tuanmu? Sebab tukang bekam tersebut merupakan seorang budak. Tapi apakah ini Abu Taibah ataupun yang lain, wallahu taala alam. Tapi yang membekam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Abdullah ibn Umar ini adalah seorang budak juga. Sebab baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepadanya, kam kharajuka. Berapakah upeti atau pembayaran yang kamu harus bayar kepada tuan kamu? Faqala, maka tukang bekam itu berkata, salasatu asu'in, 3 sa' wahai Rasulullah. 3 sa'. Yang aku bayar kepadanya yaitu 3 sa'. Fawad'a anhu sa'an wa a'tahu ajrahu. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berbincang kepada tuan budak ini, ya, kepada tuan budak ini untuk dikurangkan pembayarannya 1 sa'. Maka dikurangkan bayarannya 1 sa', wa a'tahu ajrahu, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan upah kepadanya. Masya-Allah tabaraka rahman. Ini kalau kita tengok dalam syarahan dia, wa huwa bima'na ma sabaq. Hadis ini sama maksudnya dengan hadis yang telah disebutkan tadi, yaitu dengan dengan hadis yang pertama, dengan hadis yang pertama yaitu dengan hadis yang pertama, ya, hadis Abu Taibah yang menjelaskan tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dibekam oleh Abu Taibah. Ini penjelasannya kurang lebih sama. Cuma di sini disebutkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan 2 sa'. Dalam hadis ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah beliau dibekam, kemudian beliau itu merayu ataupun berbincang kepada tuannya agar upah yang dibayar oleh tukang bekam ini dikurangkan. Maka kemudian upahnya dikurangkan 1 sa'. Ya, 1 sa'. Fawad'a anhu sa'an wa a'tahu ajrahu. Wa qawluhu fawad'a anhu sa'an, maksudnya fawad'a anhu sa'an, dikurangkan pembayarannya 1 sa', ay syufi'a lahu 'inda malikihi ay ya'fiyahu min sa'in. Maksudnya adalah bayaran itu digenapkan kepada tuannya, ay ya'fiyahu min sa'in, dan mengurangkan pembayarannya 1 sa'. Fayakunu alaihi sa'ani faqat. Maka yang harus dibayar oleh tukang bekam tadi kepada tuannya adalah 2 sa' saja. Sebab dia yang tukang bekam ini, sebab dia masih milik majikan, milik tuannya. Jadi dia tidak bebas lah. Jadi apa yang dilakukan oleh budaknya ni, termasuk berbekam, upahnya harus diberikan kepada tuannya. Karena setiap hari dia harus membayar upah, setiap hari atau setiap minggu, wallahu taala alam. Baik. Kemudian hadis yang ke-364. Hadis yang ke-364 ini masih lagi membicarakan tentang berbekam. Dan hadis ini dibawakan oleh Anas bin Malik. Ya. Haddatsana Qatadah an Anas bin Malik qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yahtajimu fil akhda'ain wal kahil. Ini menjelaskan tempat-tempat atau titik poin di mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berbekam. Bagian manakah yang beliau itu bekam? Wa kana yahtajimu li 17 wa 19 wa 21. Kemudian dalam hadis ini dijelaskan juga, ya, tentang hari yang paling baik untuk melakukan bekam.
Jadi yang pertama di sini kata Anas bin Malik bahwasanya Rasulullah yaitu berbekam di bagian kedua tengkuk belakang. Di bagian dua tengkuk al-akhda'in yang sudah disebutkan tadi. Wal kahil dan kahil. Kahil itu adalah tempat di antara dua bahu. Nah, bagian tengah nih. Ini disebut al-kahil. Ini memang sedap kalau dibekam. Nah, terlebihnya lagi apabila orang itu mempunyai tekanan darah ataupun dia sakit kepala, biasanya banyak darah yang keluar. Tetapi bergantung kepada orangnya. Nah, setiap orang itu pasti berbeza. Berbeza darahnya. Ada yang keluar banyak, ada yang keluar sedikit. Wa kana yahtajimu li 17 wa 19 wa 21. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijama melakukan bekam pada tarikh 17. Nah, nih. Ini sebagian tukang bekam menganjurkan untuk berbekam pada tarikh 17. Ini sebagian tukang bekam. Nah, karena memang ada hadisnya. Hadisnya yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik bahwasanya baginda berbekam pada tarikh 17. Wa 19, yang kedua baginda berbekam pada tarikh 19. Wa 21 dan 23 dan tarikh 23. Hadis ini juga diriwayatkan oleh Abu Daud dalam sunannya dan juga Ibnu Majah dalam sunannya. Dan hadis ini hadis hasan. Ada juga yang mengatakan sahih. Nah, jadi yang pertama dalam hadis ini boleh kita mendapatkan kepahaman bahwa baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ketika berbekam, beliau berbekam di antara kedua tengkuk belakang. Kemudian bagian kahil, yaitu di antara dua bahu belakang. Kemudian yang kedua baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berbekam pada tarikh 17 ataupun 19 ataupun 21. Ini merupakan tarikh yang insya-Allah taala mempunyai keutamaan untuk berbekam. Tetapi kalau kita sudah merasakan sakit apa dan sebagainya, bolehlah kita berbekam bila-bila masa yang kita inginkan. Apalagi kalau kita mendapatkan sakit yang sangat teruk, sakit kepala yang sangat sakit dan sebagainya. Terus kita buat bekam. Khair insya-Allah taala. Baik. Sekarang hadis yang terakhir. Hadis yang paling terakhir. Berarti di sini ada berapa hadis ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 hadis yang berkaitan dengan bekam baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebenarnya ini banyak dalam hadis yang lain juga disebutkan. Cuman dalam buku Asy-Syama'il Muhammadiyah ini ada 6 hadis saja. Baik. Hadis yang ke-365, kalau kita tengok dalam terjemahan dia, hadis yang ke-351. Hadis ini dibawakan oleh Anas bin Malik. An Anas bin Malik, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihtajama wa huwa muhrimun bimalalin ala dhahril qadam. Ala dhahril qadam. Kata Anas bin Malik bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijama, melakukan bekam, wa huwa muhrimun bimalilin ala dhahril qadam, yaitu berbekam di atas kaki beliau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi kata Anas bin Malik bahwasanya suatu hari baginda itu pernah berbekam di bagian atas telapak kaki. Atas telapak kaki ini dibekam. Nah, sebab setiap sakit, setiap kita merasakan sakit di tubuh kita, boleh kita bekam. Di mana ada rasa sakit, di situ boleh kita bekam. Contoh tangan kita merasa sakit, mungkin di telapak ataupun merasa kebas ataupun di bagian betis, maka kita boleh berbekam di bagian yang sakit. Nah, tetapi kalau kita mau berbekam, kita pergi kepada tukang bekam yang sudah mempunyai keahlian, mempunyai kemampuan. Ya, jangan berbekam kepada orang yang tidak tahu. Ini berbahaya. Nah, nanti takut pening pula, takut dan sebagainya. Karena ini mengeluarkan darah. Ya. Jadi yang pertama kata Anas bin Malik, baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah melakukan bekam atau berbekam di bagian atas telapak kaki. Ala dhahril qadam. Wa huwa muhrimun bimalalin, sedangkan waktu itu beliau itu sedang berihram di Malal. Malal ini tempat di antara Mekah dan Madinah. Ya.
Berihram di antara di Malal. Tetapi dia lebih mendekati kepada Madinah. Yaitu berjarak 17 mil daripada Madinah. Jadi boleh kita pahami daripada hadis ini bahwasanya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam itu pernah berbekam. Bahkan beliau itu berbekam ketika beliau itu sedang berihram. Ya, boleh, tidak mengapa. Baik. Ini untuk hadis yang menjelaskan tentang bekam ini sudah habis. Hadisnya ada 6 buah. Baik, sekarang kita pindah kepada tajuk berikutnya, yaitu babu ma jaa fi asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan bab yang ke-51, menjelaskan tentang nama-nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mempunyai beberapa nama. Bukan hanya Muhammad ataupun Ahmad, tetapi juga mempunyai nama-nama yang lain. Ya, nama-nama yang lain. Apa sajakah nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Di antara kita banyak yang hanya mengetahui bahwasanya nama baginda, nama Nabi kita adalah Muhammad saja. Karena tidak banyak membaca ataupun tidak mendengarkan kajian ataupun ceramah. Apabila kita telusuri secara mendalam bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak hanya mempunyai satu nama, bahkan disebutkan dalam hadis-hadis ini beliau itu mempunyai 5 nama. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang nama baginda Nabi. Apa sajakah nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selain daripada nama Muhammad? Hadis ini dibawakan oleh Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im. An Muhammad bin Jubair bin Mut'im an abihi daripada bapaknya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna li asma'an ana Muhammad ana Ahmad ana al-Mahi الذي يمحو الله بي الكفر وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي وأنا والعاقب الذي ليس بعده نبي وأنا العاقب. Inilah nama-nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Muhammad bin Jubair bin Mut'im bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini pernah bersabda. Katanya, "Inna li asma'an ana Muhammadun." Sesungguhnya aku ini mempunyai nama-nama. Mempunyai banyak nama. Ana Muhammadun, yang pertama nama aku adalah Muhammad. Ini nama yang pertama, nama yang kita kenali, nama yang sangat terkenal, yang sangat masyhur. Ya. Ini yang pertama, Muhammad. Yang kedua, wa ana Ahmad. Namaku juga Ahmad. Nah, Ahmad dengan Muhammad ini lebih kurang sama. Muhammadun yang terpuji, Ahmadu juga yang terpuji. Muhammadun Ahmadu. Jadi sesiapa yang bernama Ahmad itu menggunakan nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ini sangat bagus. Dan nama Muhammad ini sebelum dinamakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, nama Muhammad ini sebelumnya tidak ada yang memakai. Tidak ada yang diberikan nama Muhammadun kecuali kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ini yang pertama Muhammad, yang kedua Ahmad. Yang ketiga, wa anal mahi. Dan aku adalah al-mahi. Jadi nama yang ketiga adalah al-mahi. Ini nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-mahi. Apa artinya al-mahi? Alladhi yamhullahu biyal kufr. Al-mahi itu maksudnya yaitu yang menghapuskan, ya, yang menghapuskan kekufuran. Jadi maknanya al-mahi itu adalah, al-mahi ini mana aslinya adalah menghapuskan. Kenapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan nama al-mahi? Karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menghapuskan kekufuran di kalangan bangsa Quraisy dan bangsa-bangsa yang lain sampai sekarang. Itu makanya baginda disebut al-mahi, yang menghapuskan. Maksudnya menghapuskan itu adalah menghapuskan kekufuran. Wa anal hashir. Ini yang keempat. Apa yang dimaksud hashir? Hashir itu adalah mengumpulkan. Berkumpul di padang mahsyar. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dinamakan al-hashir
alladhi yuhsyarun nasu ala qadami, yaitu manusia dikumpulkan ya di atas kakiku. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan dia, Al-Mahi yang dicipta oleh Allah bagi menghapus kekufuran, aku adalah Al-Hasyir yang mengumpulkan karena umat manusia dikumpulkan mengikut jejakku. Kalau dalam terjemahan ini diterjemahkan dikumpulkan mengikut jejakku. Kalau dalam terjemahan lain juga diterjemahkan sebagai di atas kakiku. Jadi baginda Nabi SAW juga mempunyai nama Al-Hasyir. Ini nama yang keempat. Sedangkan nama yang kelima yaitu wa anal aqib. Ini nama yang kelima. Al-aqib. Apa itu al-aqib? Al-aqib alladhi laysa ba'dahu nabiyyun, yaitu yang tidak ada nabi setelahnya. Al-aqib itu maknanya yang paling terakhir sekali. Maksudnya tidak ada nabi selain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini merupakan nabi yang paling terakhir. Jadi nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada 5 nama. Yang pertama Muhammadun, yang kedua Ahmadu, yang ketiga Al-Mahi, yang keempat Al-Hasyir, yang kelima adalah Al-Aqib. Muhammad itu dan Ahmadun itu maknanya terpuji, sedangkan nama Al-Mahi maknanya menghapuskan kekufuran, Al-Hasyir itu maknanya yang dikumpulkan, mengumpulkan manusia, ya. Dan yang pertama dikumpulkan adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian manusia yang awal dan yang akhir. Kemudian yang kelima adalah Al-Aqib, yaitu Al-Aqib adalah nabi yang paling akhir, yang tidak ada nabi selain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Seterusnya yaitu hadis yang ke berapa nih? Hadis baik. Di sini ada penjelasan dalam syarahan Syekh Abdul Razak. Baik. Ketika orang-orang musyrikin Arab mencaci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka itu mencaci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara merubah nama baginda Nabi. Ya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh orang-orang yang beriman, oleh sahabatnya dipanggil dengan Muhammadun ataupun Rasulullah. Muhammadun itu terpuji. Akan tetapi orang-orang musyrikin Quraisy yang sangat membenci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mencaci beliau dengan mengatakan muzammam. Muzammam. Jadi Muhammadun itu diganti dengan perkataan muzammam. Ini oleh orang-orang musyrikin. Muzammam. Muzammam itu maknanya yang tercela. Lawan kata daripada Muhammadun yang terpuji. Jadi orang musyrik ini yang melampaui batas ini memanggil atau mencaci baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan sebutan muzammamun. Padahal nama baginda adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Nah, hadis yang kedua yang menjelaskan tentang nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dibawakan oleh Hudzaifah. An Hudzaifah qala laqitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi ba'd turuq al-Madinah. Faqala ana Muhammadun, ana Ahmad, wa ana nabiyyur rahmah, wa nabiyyut taubah. وأنا المقفى وأنا الحاشر ونبي الملاهم. Masya Allah. Inilah merupakan nama-nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Hudzaifah radhiyallahu anhu, dia berkata, aku berjumpa dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di beberapa tempat, di beberapa jalan, ya, di beberapa jalan di Madinah.
fi ba'di turuqil Madinah. Faqala, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ana Muhammadun." Aku ini adalah Muhammad, orang yang terpuji. Ini yang pertama menegaskan bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu adalah orang yang terpuji, namanya Muhammad. Yang kedua, wa ana Ahmad, dan aku adalah Ahmad, yang memuji ataupun yang terpuji juga. Ya. Wa ana nabiyyur rahmah, dan aku ini adalah nabi yang membawa rahmat, yang membawa kasih sayang. Ini yang ketiga, nabiyyur rahmah. Sebagaimana disebutkan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kata Allah, sesungguhnya aku tidak mengutusmu kecuali memberikan rahmat kepada sekalian alam. Nah, makanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disebut Nabiyyur Rahmah, dan baginda sendirilah yang menyebutkan bahwasanya baginda itu adalah Nabiyyur Rahmah, bukan orang lain. Dan tentunya ini adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang ketiga. Yang keempat, Nabiyyut Taubah. Baginda menyebutkan dirinya Nabiyyut Taubah, yaitu nabi yang mengajak kepada taubat. Ya, nabi yang menyeru umatnya atau sekalian manusia untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya beliau itu dipanggil Nabiyyut Taubah. Nah, ini yang keempat. Yang kelima, wa anal muqaffa. Nah, ini yang kelima. Apa yang dimaksud dengan al-muqaffa? Al-muqaffa orang yang diikuti jejaknya. Nah, jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ini adalah al-muqaffa, yang diikuti jejaknya. Berapa orang banyak di dunia ini yang menjadi pengikut dan umatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sangat banyak sekali. Itulah mengapa baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan dirinya al-muqaffa, yang diikuti jejaknya. Wa anal hashir, dan aku yang mengumpulkan. Ya. Maksudnya mengumpulkan di sini adalah umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan umat-umat yang lain nanti dikumpulkan. Ya, dikumpulkan bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ini yang kelima, yang 1 2 3 4 5 6 al-hashir. Kemudian yang ketujuh, Nabiul Malahim. Apa artinya Nabiul Malahim? Yaitu nabi yang terlibat dalam peperangan. Ya. Nabi yang terlibat dalam peperangan. Inilah nama-nama yang disebutkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada diri beliau sendiri. Muhammad, Ahmad, Nabiyyur Rahmah, Nabiyyut Taubah, Al-Muqaffa, Al-Hashir, Nabiyyul Malahib. Ya. Dan status atau taraf daripada hadis ini yaitu adalah hasan. Ini cuma ada 2 hadis ya. Ada 2 hadis yang menjelaskan tentang nama-nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, cuma kalau kita tengok dalam beberapa karangan atau kitab-kitab lain, nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini banyak. Nah, banyak. Bahkan ada yang mengatakan 100, ada yang 99, ada yang mengatakan 1000 dan sebagainya. Tetapi kalau kita mengambil sumber yang valid, sumber yang sahih, nama-nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebagaimana yang disebutkan dalam hadis-hadis, yaitu Muhammad, Ahmad, Al-Mahi, Al-Hashir, Al-Aqib. Ada juga yang mengatakan Al-Mustafa dan sebagainya. Itulah nama-nama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan hadis-hadis yang sahih. Adapun nama-nama yang sangat banyak itu tidak ada hadisnya. Ya. Itu cuma merupakan sifat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kebanyakannya nama-nama yang lain itu adalah sifat bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang disebutkan dalam Al-Qur'an ataupun dalam hadis. Baik. Sekarang kita pindah tajuk, pergi kepada tajuk yang ke-52. Tajuk yang ke-52 ini merupakan babu ma jaa fi 'aisyin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yaitu tajuk yang menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam tajuk ini hadis-hadis yang ditulis oleh Imam At-Tirmidzi menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kehidupan beliau yang sebenarnya. Ya. Sebagian daripada hadis ini sudah disebutkan dalam bab yang ke-9.
tentang hadis kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan itu hanya disebutkan 2 hadis saja. Kemudian musannif pengarang daripada kitab ini menulis lagi dalam bab ini. Baik. Hadis yang pertama yang menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Memang seronoklah kalau kita belajar tentang kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam agar ia menjadi ibrah kepada kita, menjadi pelajaran kepada kehidupan kita dan sebagainya. Makanya kalau kita hidup yang tenang, yang sederhana, yang sederhana dan bersahaja, maka tirulah kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam jika kuat, ya. Itu pun jika kuat ataupun mampu. Hadis yang pertama ini dibawakan oleh Nu'man bin Bashir, ya. An Simak bin Harb qala sami'tu Nu'man bin Bashir yaqul alastum fi ta'amin wa sharabin ma syi'tum laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam وما يجد من الدقل ما يملأ بطنه. Masya Allah, tabarak rahman. Inilah kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pernah suatu hari baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak menjumpai makanan untuk memenuhi atau mengenyangkan perut baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kata Nu'man bin Bashir, ya, Nu'man bin Bashir menceritakan, alastum fi ta'amin wa syarabin ma syi'tum. Ini perkataan Nu'man bin Bashir nih kepada sahabat-sahabat yang lain. Alastum fi ta'amin wa syarabin ma syi'tum. Bukankah kalian sudah mendapatkan makanan dan minuman yang kalian mau? Kata Nu'man bin Bashir, kalian nih sudah mendapatkan pelbagai makanan, pelbagai minuman. Laqad ra'aitu nabiyyakum, aku tengok, aku nampak nabi kamu nih, nabi kalian nih. Ya, wa ma yajidu minad daqal. Beliau itu tidak menemukan makanan kurma yang buruk yang dapat mengenyangkan perut beliau sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata Nu'man bin Bashir ni, aku menjumpai baginda Nabi itu tidak menemukan makanan sedikit pun, bahkan daripada kurma yang buruk sekalipun beliau tidak mendapatkannya untuk mengenyangkan perut baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Maknanya daripada hadis ini, ya, daripada hadis ini bahwasanya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam itu pernah kelaparan, pernah merasakan lapar, pernah tidak menemukan suatu makanan apapun, bahkan kurma yang buruk sekalipun. Ini maknanya daqal. Maknanya daqal di sini Syekh Abdul Razak mengatakan ad-daqal huwa tamrur radi, yaitu tamar, kurma yang buruk. Mungkin kualitinya yang tidak baik lagi. Walaupun kurma yang buruk, beliau tidak mempunyai untuk dimakan. Sehingga beliau itu tidak mempunyai sesuatu, tidak mendapatkan sesuatu untuk membuat perut baginda itu menjadi kenyang. Inilah kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam setiap ada orang yang memberikan hadiah ataupun makanan, beliau tidak menyimpannya, namun terus diberikan kepada orang lain. Sebab baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya, senang berbuat kebaikan dan kebaikannya lebih kencang daripada angin yang berhembus dengan cepatnya. Itulah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis yang ke-370. Hadis ini dibawakan oleh Aisyah, istri baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Taraf daripada hadis tadi, yaitu tarafnya adalah sahih. Hadis yang kedua ini merupakan hadis yang dibawakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. An Aisyah qalat, in kunna ala Muhammadin namkusu syahran ma nastawqidu binarin in huwa illa at-tamr wal ma'. Masya Allah, tabarakar rahman. Inilah kehidupan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kata Aisyah, ini berarti kalau Aisyah yang meriwayatkan sendiri, maknanya
baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memang tidak menemukan sesuatu untuk untuk dimakan, kecuali di sini disebutkan at-tamru wal ma'u. Kita lebih lanjut terus membahas tentang hadis ini. Kata Aisyah, in kunna ala Muhammadin, ya, in kunna ala Muhammadin, kami ini adalah keluarga Muhammad. Namkusu syahran ma tastauqidu minarin. Selama 1 bulan kami tidak menghidupkan api untuk memasak. Masya Allah, tabarakallah. Ini Aisyah sendiri yang mengatakan. Kata Aisyah, kami ini keluarga Muhammad selama 1 bulan pernah tidak menghidupkan api untuk memasak masakan. Untuk memasak makanan. Inilah yang terjadi kepada keluarga baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. In huwa illa tamru wal ma'u. Hanya saja makan kurma dan air. Itulah yang dimakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan keluarganya. Hanya tamr, kurma. Kurma kering. Wal ma'u dan air. Ini makanan buah. Bukan makanan yang mengenyangkan perut. Hanya makanan buah. Nah, biasanya kalau kita hanya makan buah ataupun minum air, itu tidak dapat mengenyangkan kita. Kecuali kalau kita sudah makan daging dan nasi dan sebagainya, boleh mengenyangkan. Tapi kalau hanya kurma dan air, itu tidak dapat mengenyangkan. Ini maknanya bahwasanya kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat sederhana dan bahkan kekurangan. Itulah kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti itu karena baginda tidak memerlukan dan tidak tertarik kepada kehidupan dunia. Jika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tertarik kepada kehidupan dunia, maka beliaulah adalah orang yang paling kaya. Tengok betapa banyak harta yang didapatkan dalam rampasan perang. Betapa banyak sahabat yang memberikan hadiah kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah mendapatkan rampasan perang dibagikan kepada para sahabat, dibagikan kepada yang berperang, kepada fakir miskin. Jika ada orang yang memberikan hadiah, baginda akan berikan kepada orang lain. Jika ada orang yang memberikan makanan, beliau akan berikan kepada orang lain. Bahkan perhiasan dan emas yang dimiliki oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan kepada orang lain. Jikalau baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mahu untuk menjadi orang kaya. Tetapi pada kenyataannya baginda adalah lebih memilih menjadi orang yang fakir. Ya, orang yang fakir. Karena beliau itu melihat dunia itu tidak ada artinya di mata Allah Subhanahu wa taala, bahkan dunia itu diibaratkan seperti bangkai kambing. Siapa yang mau mengambil bangkai kambing? Tidak ada yang mau. Bahkan dalam hadis yang lain disebutkan, jika dunia itu berharga dengan harga sayap seekor nyamuk, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan setetes air pun kepada orang kafir. Jika dunia itu berharga, tidak akan diberikan kepada orang kafir. Ya, kenapa orang-orang yang kafir itu banyak yang kaya? Itulah karena dunia itu tidak berharga. Baik. Sekarang kita pindah kepada hadis berikutnya, hadis yang ke-371. Hadis ini diriwayatkan oleh Anas bin Malik dan juga an Abi Talha. An Abi Talha qala شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجوع ورفعنا عن بطوننا عن حجر فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بطنه عن حجرين. Tengok ni. Anas bin Malik dan juga Abi Talha meriwayatkan. Hadis ini asalnya daripada Abi Talha. Cuman Anas juga meriwayatkan dan Anas ini mendengar daripada Abu Talha. Kata Abu Talha, syakawna ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ju'. Abu Talha dengan sahabat yang lain
pernah mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syakauna, ya, syakauna, kami mengadu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam atas kelaparan yang kami rasakan. Jadi kata Abu Talha ni, pernah suatu hari Abu Talha dengan sahabat yang lain ni pernah mengadu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam atas kelaparan yang menimpa mereka. Wa rafa'na, kata Abu Talha, wa rafa'na an butunina an hajarin. Dan kami memperlihatkan perut kami, ya, perut kami yang diikat dengan sebiji batu. Masya Allah, tabaraka rahman. Jadi ketika itu sahabat pergi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan perutnya itu diikat dengan batu. Kenapa? Karena mereka merasakan lapar. Sangat lapar sekali. Jadi batu itu diikat di atas di atas perutnya untuk mengurangi rasa lapar. Tetapi walaupun demikian mereka tetap merasakan lapar. Nah, farafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an batnihi an hajaraini. Setelah itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga memperlihatkan perutnya yang diikat dengan 2 batu. Nah, tengok nih. Kalau mereka yang datang kepada baginda itu mengikat perutnya dengan 1 batu, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengikat perut beliau itu dengan 2 batu. Kenapa? Karena beliau juga saat itu merasakan lapar. Jadi 2 batu itu ditampalkan di atas perutnya dan diikatkan untuk mengurangi rasa lapar. Cuman hadis ini taraf dia, isnadnya dhaif. Ya, isnadnya dhaif. Nah, kalau kita tengok dalam terjemahan ni, dhaif, tarafnya dhaif. Tak boleh diamalkan. Cuman memang terdapat dalam hadis yang lain bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu pernah mengikat perutnya itu dengan batu karena dari saking laparnya. Ya, dalam hadis yang lain. Dan hadis itu sahih. Baik. Kita pergi kepada hadis berikutnya, yaitu hadis yang ke-372, dan hadis ini dibawakan oleh sahabat yang mulia Abu Hurairah, dan hadis ini sangat panjang sekali, ya, sangat panjang sekali. Tidak perlu dibaca terus, kita terjemahkan. An Abi Hurairah, ini hadis ini masih lagi menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini maksudnya adalah bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hidupnya sering mengalami lapar. Sering mengalami rasa lapar. Ya. An Abi Hurairah, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, dia berkata, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin la yakhruju fiha. Kata Abu Hurairah bahwasanya pada suatu saat, pada suatu waktu, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah keluar daripada rumahnya, ya, yang mana pada waktu yang tidak selalu baginda keluar. Ya, maksudnya di sini kata Abu Hurairah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari keluar daripada rumahnya. Wala yalqahu fiha ahadun, dan beliau tidak bertemu atau berjumpa dengan seorang pun. Fa'atahu Abu Bakrin, maka kemudian datanglah Abu Bakar menemui atau menjumpai baginda Nabi. Faqala, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Abu Bakar, ma jaa bika ya Aba Bakrin. Kata baginda Nabi, wahai Abu Bakar, ya, mengapa engkau datang menemui aku wahai Abu Bakar? Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, maka Abu Bakar menjawab, kharajtu alqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa anzuru fi wajhihi. Aku ni keluar untuk menjumpai baginda Rasul. Wa anzuru fi wajhihi, dan aku melihat wajahnya.
wa taslima alaihi, dan mengucapkan salam kepada baginda. Inilah salah seorang sahabat yang mencintai baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia keluar untuk menjumpai baginda, untuk melihat wajahnya dan memberikan salam kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yalbas an jaa Umar. Tak lama kemudian datanglah Umar. Tak lama kemudian datanglah Umar. Faqala, maka baginda bertanya kepada Umar, Ma jaa bika ya Umar? Mengapakah kamu datang wahai Umar? Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Umar, kamu datang kepadaku ini untuk apa? Kata baginda Nabi. Faqala, maka Umar menjawab, al-ju'u ya Rasulullah. Aku ni lapar wahai baginda Nabi. Aku ni lapar wahai Rasul. Makanya aku mendatangi engkau. Qala sallallahu alaihi wasallam. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, wa ana qad wajadtu ba'da dalika. Sama. Aku ni juga merasakan lapar, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemungkinan Umar yang mendatangi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemungkinan Umar ini menyangka bahwasanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mempunyai makanan. Sehingga apabila Nabi mempunyai makanan, Umar pun juga diberikan makan. Mungkin dia menyangka seperti itu. Tetapi pada kenyataannya baginda juga lapar. Tidak mempunyai sesuatu yang dapat dimakan. Nah, setelah ketiga orang ini berkumpul, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Abu Bakar, kemudian Umar, tiga orang ini saling bertemu dan berkumpul. فانطلقوا إلى منزل أبي الهيثم بن التيهان الأنصاري. Nah, setelah itu ketiga orang ini pergi ke rumahnya seorang sahabat yang bernama Abul Haytham bin Tayhan al-Ansari. Ya, siapakah sahabat Abul Haytham ini? Wa kana rajulan katsiran nahli wasya'i. Abul Haytham ini adalah seorang lelaki yang memiliki banyak pohon kurma dan juga peternakan kambing. Nah, kenapa kira-kira baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi ke rumahnya Abul Haytham bin Tayhan al-Ansari? Nah, sebab Abul Haytham ini adalah orang yang kaya. Memiliki banyak pokok kurma, memiliki peternakan kambing. Dan mungkin apabila baginda bersama Abu Bakar dan juga Umar pergi ke rumah Abul Haytham, mungkin mereka bertiga ini dapat dihidangkan makanan. Itulah mengapa baginda pergi kepada rumahnya Abul Haytham bin Tayhan al-Ansari. Ya. Walam yakun lahu khadamun. Walaupun Abul Haytham ini adalah orang yang kaya, mempunyai banyak pokok kurma, mempunyai peternakan kambing, dia itu tidak memiliki khadam, tidak mempunyai pembantu. Falam yajiduhu. Setelah sampai di rumah Abul Haytham, baginda Nabi, Abu Bakar, Umar, falam yajiduhu. Mereka tidak mendapatkan Abul Haytham di rumahnya. Tidak ada, lagi keluar. Faqalu limra'atihi, maka mereka itu bertanya kepada istrinya, kepada istri Abul Haytham. Aina sahibuki, di mana suamimu wahai? Ni tak tahu siapa nama ni, tak disebutkan di sini. Di mana suamimu wahai istri Abul Haytham? Faqalat, maka istrinya menjawab, intalaqa yasta'dhibu lana al-ma'. Dia sedang pergi mengambil air untuk kami, kata istrinya. Falam yalbasu an ja'a Abul Haytham biqirbatin yaz'abuha. Tak lama kemudian datanglah Abul Haytham, ya, dengan satu bekas air yang dibawa olehnya. Setelah itu datanglah Abul Haytham membawa air. Ya, membawa air. فوضعها ثم جاء يستلزم النبي صلى الله عليه وسلم.
Kemudian Abul Haisam ni meletakkan airnya, kemudian mendatangi baginda Nabi dan memeluknya. Inilah sahabat. Ketika bertemu dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia terus memeluk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yufaddihi bi abihi wa ummihi. Wa yufaddihi bi abihi wa ummihi. Ya, sambil berkata dia bersedia menjadikan ayah dan ibunya sebagai tebusan demi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Summa intalaqa bihim ila hadiqatihi fabasaqa lahum bisaqan. Tengok ni. Setelah Abul Haisam ini memeluk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian berbual sebentar, kemudian Abul Haisam ini pergi ke kebunnya. Ya, pergi ke kebunnya bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pergi ke kebunnya, fabasaqa lahum bisaqan. Setelah sampai di kebunnya, Abul Haisam ini menghamparkan permadani ataupun tikar dan sebagainya. Kalau kita tengok dalam terjemahan dia, fabasaqa lahum bisaqan, Haisam membentangkan atau menghamparkan permadani untuk mereka bertiga. Kemudian summan talaqa ila nakhlatin faja'a biqinwin fawada'ahu. Setelah Abul Haisam ini menghamparkan permadani tersebut, lalu Abul Haisam itu pergi mengambil kurma, kurma, faja'a biqinwin fawada'ahu. Kemudian dia mendatangi baginda Nabi beserta Abu Bakar dan Umar dengan membawa satu tandan kurma. Fawada'ahu, maka satu tandan kurma tersebut diletakkan di depan mereka. Diletakkan di hadapan mereka. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, afala tanaqqaita lana min urutabihi. Jadi setelah Abul Haisam ini mengambil kurma, sebanyak satu tandan kurma, lalu diletakkan di hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah kurma tersebut diletakkan di depan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka baginda berkata kepada Abul Haisam, afala tanaqqaita lana min rutabihi, kata baginda. Mengapakah engkau tidak memiliki kurma yang matang untuk kami? Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bertanya kepada Abul Haisam, kenapa kamu ini tidak mengambil kurma yang matang saja untuk diberikan kepada kami? Faqala, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inni aradtu an akhtaru, sesungguhnya aku ini menginginkan agar kalian sendirilah yang memilih. Aw takhayyaru min rutabihi wa busrihi, yaitu yang memilih kurma yang matang ataupun kurma yang belum matang. Mungkin yang dihidangkan itu mungkin kurma yang tak begitu matang lah mungkin. Jadi makanya baginda Nabi SAW bertanya kepada Abu Haisam, afala tanaqqaita lana min rutubihi, kenapa kamu tidak menghidangkan kepada kami kurma yang sudah matang, yang sudah lembut? Jadi jawaban Abu Haisam, Rasulullah, sebenarnya aku menginginkan engkau sendiri yang milih. Mana kurma yang nak dimakan, mana kurma yang akan diambil. Kata Abu Haisam. Fa'akalu wa syaribu min dhalikal ma'. Setelah itu baginda bersama Abu Bakar dan bersama Umar makan dan minum daripada air tersebut. Makan daripada kurma tersebut dan juga minum daripada air tersebut. Faqala sallallahu alaihi wasallam, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadza والذي نفسي بيده من النعيم الذي تسألون عنه يوم القيامة. والذي نفسي بيده, demi jiwaku yang berada di tangannya, inilah merupakan nikmat yang akan ditanya nanti di hari kiamat. Maksudnya adalah setelah hidangan itu berada di depan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam,
kurma ada, minuman ada. Lalu baginda berkata kepada para sahabat, kepada Umar, kepada Abu Bakar, kepada Abu Haisam, dan mungkin juga kepada istrinya. Kata baginda Nabi, "Hadza walladhi nafsi biyadihi minan na'im alladhi tus'alun 'anhu yawmal qiyamah." Inilah semua nikmat yang akan ditanya nanti di hari kiamat. Maknanya segala sesuatu ataupun segala nikmat yang kita miliki, itu kereta ke ataupun rumah, emas permata, cincin, berlian, kemudian kebun dan sebagainya, semua nanti akan ditanya. Semua akan ditanya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im." Kemudian di hari itu kalian akan ditanya tentang nikmat-nikmat yang telah diberikan kepada kalian. Untuk apakah kita menggunakan nikmat tersebut? Adakah kita menggunakannya dalam hal kebaikan, dalam hal ketaatan, ataupun kita menggunakannya dalam hal maksiat dan sebagainya? Akan ditanya nanti. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Tidak terkecuali kurma dan juga peternakan yang dimiliki oleh Abu Haisam akan ditanya nanti oleh Allah Subhanahu wa taala. Dhillun baridun, naungan yang sejuk akan ditanya. Wa ratabun tayyibun, dan kurma rutab yang sangat baik akan ditanya. Wa ma'un baridun, dan air yang yang sejuk. Semuanya akan ditanya tentang nikmat-nikmat yang baik yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Nanti akan ditanya semua oleh Allah Subhanahu wa taala. Fantalaq Abu Haisam liyasna'a lakum ta'aman. Nah, setelah mereka ni makan hidangan, yaitu makan kurma dan minum air, fantalaq Abu Haisam, lalu Abu Haisam pergi liyasna'a lakum ta'aman, untuk membuat makanan, untuk menghidangkan makanan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi setelah mereka bertiga ini makan kurma dan minum air, Abu Haisam ini pergi untuk menyiapkan makanan kepada mereka. Jadi mereka tidak hanya diberikan buah-buahan dan minuman, dan juga mereka itu dibuatkan makanan yang berupa kambing. Ya. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu Nabi berkata, "La tadbahanna zata dirdarrin." Ini berkata kepada Abu Haisam, sebab Abu Haisam ini mau menyembelih kambing. Lalu baginda Nabi berkata kepada Abu Haisam, "La tadbahanna dzata darrin." Jangan kamu menyembelih kambing yang mengeluarkan susu atau yang lagi menyusui. Jadi kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Abu Dzar, kalau kau mau menyembelih kambing, janganlah kamu menyembelih kambing yang dia memiliki susu banyak. Nah, kemudian setelah itu, fadzabaha lakum anaqan aw jadyan. Setelah itu Abu Haisam menyembelih kambing kecil. Anaqan di sini maknanya adalah kambing yang berjenis kambing betina yang kecil. Kambing betina yang kecil. Lebih kurang umurnya adalah 4 bulan. Aw jadyan, ataupun kambing kecil jantan. Ini sama maknanya, anakon atau jadjan ini adalah kambing kecil. Ya, tetapi kalau anakon ini kambing betina dan jadjan ini adalah kambing jantan. Fa'atakum biha fa'akalu. Kemudian setelah kambing ini dimasak, kemudian dicampur dengan lauknya, kemudian mungkin ada roti dan sebagainya, lalu dihidangkannya kepada mereka bertiga ini. Kambing itu setelah dimasak dihidangkan kepada mereka bertiga. Faqala sallallahu alaihi wasallam, dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Abu Haisam, "Hal laka khadimun?" Wahai Abu Haisam, engkau ni ada pembantu ke? Kau ni punya pembantu tak? Qala, dia menjawab, "La, tidak wahai Rasul, aku ni tak memiliki pembantu." Qala, maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fa'idza atana sabyun fa'tina." Kata baginda Nabi, jika kami mendapati tawanan perang, fa'tina, maka datanglah kepada kami. Jadi kata baginda kepada Abu Haisam, "Wahai Abu Haisam, kalau kami mendapatkan tawanan perang, maka kamu datangilah aku.
datangilah kami untuk mendapatkan tawanan perang itu. فأوتي النبي صلى الله عليه وسلم برأسين ليس معكما ثالث فأتاه أبو الحيثم فقال النبي صلى الله عليه وسلم اختر منهما. Naam, insyaallah ta'ala kita akan sambung pada minggu hadapan, yaitu masih lagi akan menjelaskan tentang kehidupan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني. Apabila ada kebenaran itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala, apabila ada kesilapan dan kesalahan itu datangnya daripada saya sendiri, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.